lawm, cov mej mus saib lawv daus ntses lawm, muaj ntses heev lawm, lub pas lub hav no ntses coob heev nawb, ntses qau daum coob heev. Tsoom kwv cov tij tsoom nam cov txiv tsoom phooj cov ywg, tau ntev lawm tsis tau los ntsib nej li, puas los noj qab nyob zoo. Ib ntus no hauj lwm npau to xwb tsis khoom kiag li. Es tsis tau los ntsib nej lawm ne, saum YouTube no li lawm. Ob peb hnub no khwv kawg li thiab tsis tau los sib ntsib li. Coj nej mus saib lawv daus ntses lub hav no mas muaj ntses coob tas tas. Txhom tej lub pas me me xwb mas laib ntau kawg kiag, ib leeg xwb ces noj tsis tas li, daus me me xwb. Lub hav no mas, hav mas ntses li ntses xwb, ntses mas coob tas siab ntsho lawm. Saib yawg daus saib os, daus saib puas muaj na. Yog tias lub hav no mas coob tshaj plaws li no, lub hav no na. Muab tham li ntawd qhia rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv cov tij tsoom phooj cov ywg tau pom thiab tau saib ua kev lom zem. Lom zem xauv npo ob hnub no, teb chaws no kuj no kawg thiab, muaj qav muaj ntseg coob kawg. Raws li yawg ntes no mas coob tas siab thiab lauj. Thiab yawg txhom mas nti dawb vog thiab lauj, coob kawg kiag lauj. Ub yus, dej zom zaws li, dej mas tawg txua tus ub tus no xwb lauj. Tej tug mas loj kawg thiab los dhia tus ub tus no li. Yawg txhom mas kub siab ntwg. Ntses mas dhia zom zaws, tej tug loj kawg, dej mas txawm txua txawm txua txawm txua xwb. Yog yus laib txhom thiab mas zoo siab kawg nkaus. Peb hnub no tau mus nrog yawg txhom ntses, txhom xyov yog ntses dab tsi li lauj, qav ntses, qau daum, qau dub, qau sib dub li lauj. Ub, coob tas tas li, lom zem kawg kiag tsoom kwv cov tij tsoom phooj cov ywg na. Qhia li ntawd rau nej tau saib ua kev lom zem xwb na. Laib ntau kawg thiab lauj, dhia zom zaws tus ub tus no nkag qhov zeb tas li xwb. Yawg ib leeg mas yawg txhom mas tsis tau teg thaij li thiab lauj. Txawm lug xwb. Coob tas tas. Peb hnub yuav tau mus nrog yawg txhom lauj. Tus dhia plhawv lauj kaub rau hauv pas dej thiab. Saib yawg txhom ntses mas, kuv cov ntses no mas nplua heev lauj. Yawg txhom tsis laib kiag li thiab lauj. Dej mas txawm lug txawm lug txawm lug rau ub rau no xwb os. Ntes tau ob tug peb tug sab nrad li thiab lauj. Zoo saib kawg. Muab ua li no muab coj mus ci thiab mas ntxias qab tas tas. Yawg mas tau zoo txhom ntses tas tas, lub me nyuam pas me me xwb coob heev li lauj. Tsoom kwv cov tij tsoom phooj cov ywg lauj, peb yuav tau mus nrog yawg txhom pob. Tham li no, nrog nej tham li no, zoo siab peb no tau los ntsib nej li lawm. Tsoom kwv cov tij puas ntsib kev noj qab nyob zoo na, peb los kuj puav leej noj qab nyob zoo. Sim mas tsis khoom li lawm ces muaj hauj lwm npau tos xwb ces tsis khoom los ntsib nej li. Thov zam txim pub thiab, ntev lawm. Tsoom kwv cov tij tsoom phooj cov ywg, zoo siab ntau na los ntsib nej li no xwb os nawb. Nej noj ntsiag, peb tsaus ntsig. Lub qhov me aiv no na, mas tus lauj kaub ho. Ntshe tus teg haj cas na. Ntau heev. Qhov twg ntse qhov twg ntse xwb na ha. Cov qaav tsis ntes na qaav. Qhov ntse no tus teg hab lawm ntse no na. Nkauj dlhau noj tsis taag na. Tseg ib qho cas. Nyob nws noj tsis taag lawm. Lub paag xwb, lub paag me ais xwb na. Maj tau ib lauj kaub na. Ces mas coob tshaaj. Lub paag me ais no xwb na. Maj tau ib lauj kaub na.